Sisana imichamo ngayale. Khathula idala ngiyathetha wona khathule. Amen. Egameni kaYesu ngiyakubuza ke namhlanje egameni kaYesu. Amen. Ukusontada bonke abakhona. Bawundiki siyabuza kathi. Hayi bafanele sifuna bawujwaka nje. Amen. Egameni kaYesu sifuna impilo. Egameni kaYesu ngiyabona ngolezi phela lapho ngathi ngibulisa bawujwaka kodwa akekho. Ngibulisa ke omama bonke abakhona ekhoneni lenkosi. Egameni kaKristu Yesu. Amen. Usana abatsha egameni kaKristu Yesu. Amen. Teenagers usale isikolo wonke egameni kaKristu Yesu. Amen. Kuhle bathandayo upholo ekseni ngena ngala ngecawe imini enhle imini enkulu enziwe nguThixo. Haleluya. Ukuze sonwabe sivuye kakhulu kuyo egameni kaKristu Yesu. Haleluya. Ufike ukholo ezintweni zonke egameni kaKristu Yesu. Amen. Sizawuyankezwa lenkosi. Ndizawushare talamabera kungabana egqibile. Angabana umngcwele esifundiso okanye isikhumbuza ngamandla omthandazo. Haleluya. Egameni kaKristu Yesu. Thixo aku nana leba Thixo amena ngile ekhona endaweni
Zabathonya 17 verse 24. Verse 17. Chapter 17, verse 24. Sorry. Sizenzo abathandekayo isixolo sizenzo. Umsebenzi wabathunya bundikhoyo. Kunendiphethe. The English. Xolo. Nikhangela umsebenzi wabathunya. Xolo. Sizenzo. Chapter 17, verse 24 says. Verse 24. Uthixo lo udale ihlabathi nezinto ezinkulu. Uyinkosi yezulu nomhlaba. Ngoko ke akahlali ezindlwini zeziwe ngabantu. Zenziwe ngamaxesha onke. Amen. Thank you, sis. Ngiphelile ngosizo lakho lenamandla. Ngiyahlakaza liyangcothula. Ngiyaphilisa. Thixo khuluma ke Nkosi ngalo. Asiyonto ngaphandle komthetho wakho. Thixo ngicela egameni likaKristu Yesu. Ngicela uwahlekisise uyikhapha verse 25. Ngoba bathanda ngayo sincokola ngezwe. Ngakho ke akahlali izindlini zenziwe ngabantu. Engaswele nto ngokuthi abantu bazidube ngokumenzela nto. Yes. Kuba kaloku nguye ngokwakhe onika ubomi nomphefumlo. Nazo zonke imfuneko zoluntu lonke. Zonke inhlanga zabantu wazidala zaphuma emlibeni mnye. Yes.
Nkosi. Haleluya. Lizwi lenkosi elibathandekayo. Uphondo. Haleluya. Egameni likaKristu Jesu. Sahlongophana sithi uPaulos eAthene. Haleluya. Egameni likaKristu Jesu. Uthi umhlabeleli ebesanda ukuhlabelela apha. Uthixo ukhona endaweni zonke. Haleluya. Uthi ukhona ngamaxesha onke. Haleluya. Uthi zonke zigqibeke zonke izinto. Kodwa ahlale hleli uThixo. Haleluya. Izinto ezikhoyo nezazinto zabakhona nezisazoba khona. uThixo besele khona ngaphambili. Haleluya. UJehova wayekhona umhlaba nosikulo ungekabikho. Haleluya. Ufuna sincokole ngezwi bathandekayo. Asinazithuthaza. Egameni likaKristu Yesu. Amen. UThixo owayekhona umhlaba ungekabikho. Sidalwe nje thina sibakhona kodwa uThixo besele khona. Haleluya. Kudalwe nje umuntu. Emdala umuntu. Izindlela zakhe beseziphakamile kakhulu ngoba besekudalile. Ngoba sixa simthandaza sithi ungumdali wesizwe sonke. Haleluya. Ithi njengoba sixa iqala apha kuncwadi kaGenesis. Lithi uThixo wathi wadala izulu nomhlaba. Ithi wathi makukhona ukukhanya. Ukukhanya kwaba khona. Haleluya. Ukukhanya kuba khona ngaye enguThixo. Engekho akubanga khona ukukhanya. Kodwa ukukhanya bese naye. Bedalwe nguye ngoba iphezulu lenkosi. uThixo aziphakameleyo. Indlela zethu isusa kaNeprofethi sizobayikisa. uThixo aziphakamele indlela zethu. Ifike ngoncwadi kaDavide, incwadi zikaDavide indumiso. Ithi uThixo ophakamele indlela zethu, ozazi ngakude indlela zethu. Haleluya. Indlela zakhe ziphakamile kakhulu. Nokuqonda kwakhe kuphakamile kunokuqonda kwethu. Yingakho singabona iphezulu lenkosi uThixo akangekho hlala ezintweni zenziwe zayenza abantu. Haleluya. uThixo angenokuhlala endlini eyenziwe ngabantu ngoba uThixo ozenzelayo. Ngoba singakwazi nokuxoka ngayo uThixo. Haleluya. Ngoba singakwazi nokuqonda amanga ngaye ngoba uThixo ozenzelayo, uThixo ozithethelayo, uThixo aziphefumlelayo. Ngoba sesikhona sikwazi nokuxoka ngayo ngoba uJehova uThixo aphakamele ingqondo zethu. Haleluya. Iphezulu lenkosi liphambili ifundayo. Emlonyeni wakhe akuphumi manga. Iphezulu lenkosi yangabe umntu angaqala kodwa yena uThixo wethu uhlala emnyenisekile ngoba emlonyeni wakhe akuphumi manga. Uyindoda engaqambi manga. Haleluya. Emlonyeni wakhe akuphumi inyaniso. Emlonyeni wakhe akuphumi inyaniso engaqambwanga. Haleluya. Verse 24. uThixo lo udale ihlabathi nezinto zonke ezikulo ihlabathi. Uyinkosi yezulu. Kodwa kaphelele kuba akayinkosi yezulu. Kodwa siphinde sambona phakathi thina basemhlabeni. Aphumile ezulwini. Angasandisa ezulwini kuphela. Kodwa simfile emisipheni yethu ne-fight. Ayimbuza mbuzayo. Nasafana emhlabeni.
Hallelujah.
Usika abantwana bakhe siyinzalelwane yakhe singabakhe. Haleluya. Kufuna ukube assurance ukuthi umntwana kaThixo. Haleluya. Haleluya. Nothing can come against you. Umntwana kaThixo uyinzalelwane. Uyinzalelwane kaThixo ungowakhe. Impilo yakho ayakhamelanga abanye abantu. Hallelujah. But it come in again. The book is a mama ukuthi ngeke sibe yinto. The book is a source. Ukuba libhadlele kuye. But ngoba abantu bengathika. Ngoba abantwana bakuthi bathini ubaselinga abathanda. Hallelujah. Abathanda ubaselinga. Abakhathala ukuphilana. Abakhathala ukuphilana nawe. Yes,
angamelana nathi. Hallelujah. Angamelana nathi. Akekho.
siyazama kodwa akhona singayenza. Kodwa bana angisindile ukuthi ngaba abangabo Thixo. Kodwa bayayiqonda uba ukhona ugqirha ongaphezulu kwezinto zonke. Haleluya. Ufuna ukwazi ke bathandekayo seleshumayela utata ukuthi masiziqhelise ukuthandaza. Yilele baqala ukuthandaza. Yilele. Ngoba izinto ezininzi zethu zilele emthandazweni. Ezinye zihlela ngakubekeleni izandla. Zihlele emthandazweni. Zihlele kubona wena. Uthi ukuthi mina ngexesha unyaka ozayo. Okanye mina ngexesha kanye ngoku. Uyanyaka Thixo ngifuna ukuyilokubuza. Ukuthi siyamdineza uThixo because asikho sure ngestori sethu ngombani. Asikho sure ngestori sethu. Sibona nje ngala zikho possible kuThixo. Okanye sibona ngathi ibethile ngeke yenzeke manoko manje ngiyabetheka. Sihloko singamakhola abethekayo. Siyabetheka isisekhoneni siyabetheka ebunzima. Ngoba ubunzima khawufaka uThixo. Khawufaka uThixo ngoba bunzima. Ufaka uThixo ngomsebenzi ufaka uThixo ngoba bunzima. Uthi Thixo ngena kulemeko yakho. Amen. Ithembekile ke bathanda kaizulu kaThixo. Ithembekile lilungile. Bakasincede uThixo. Sibe ngamakhola afikelele. Akanye afikelele kumqondeni. Simqonde ukuthi uThixo obusayo. Once umthathe uThixo obusayo, you will never go wrong. Once umthandabuze kwimeko ezithile, you will go wrong. Hallelujah. Izinto yakho nomobili ibize usisinandi. Izinto yakho. Utata uqhathela ngemini. Uthi uyala ukhokhela abazane uthi xa ngenza into kumo. Nakenze Thixo nakenze. Uthi apha uthi. Nakenze apha uthi Thixo. Nakenze. But it's all about faith. Ukholo. Thixo lokho sukholo. Ukhosa ngezinto. Sinakholwayo. Kodwa how can you believe into ibonayo? Kodwa seyinjalo. But ukholo. Ukholwa izinto ezingabonakaliyo. Ebubudeke kwabatshabalalayo. Kodwa thina apha kuthi sisemswayo. Ligabanga kuthi. Ubudeke ukuthi uhlale ngokini uthi ngexesha unyaka ozayo isendlini yami. Ukuthi ngexesha kunyaka ozayo ndiqhuba imoto yami. Sizaziqhuba bathandekayo. Sizaziqhuba. Akufani sizaziqhuba. Futhi ke sizaba naso isithixo sifuna sibe naso. Ngoba sometimes I don't think about how to sometimes. Sometimes ngizolala ngaphayo. Akukhobosha. Ide ucinga ngokuthuma kufanele entweni. Ikhona ibandla sihlala phansi. Akukhobosha. Ide izinto uba noba nguThixo kodwa ngoku. Phefu ube sewuzele emoya. Ube sewuzele lento. Ube sewuzele. Xa uthimba lento iqhabuke. Ingaqhabuki. Sizaba nazo eziThixo afuna sibe nazo. Sizawuyakha eziThixo afuna siyakhe. Amen mama.
imizithi xa ufuna sibe nayo sizawuyakha amafuna sizayimisa le misebenzi sifuna kuyo sizawuya kule misebenzi sifuneka kuyo iimoto zethu sizaziqhuba ndizayiqhuba mandiyazi andikwazi mna ndizayiqhuba ndikholwa nje ndizayiqhuba kuba ngoku usana ukleva uyenza ukuthi sihlale uqonde le ayikodwa uyayiva xa uThixo ebambile into iyavakala xa ingabanjwanga uThixo sibawa khona nosizi hayi isifanele ngaphambi tata sisifanele bathande kanti izinto sizawuthi izinto ezintle zezo sizawudla izinto ezintle zezo sizawudla izinto sizawudla uhle ndizayiqhuba imoto ngaphambi kwenu ndizayiqhuba hayi bathuna ndizayiqhuba nyana andibhreki bena ndizayiqhuba sinayo songaka uzayiqhuba ngoba ndihlale kumandi emakhaya kumandi ukwenza emakhaya kodwa into emandi kodwa umayindi ibhizinesi yakhe iingxaki zabo umntu ezilalini akhoze uThixo qha kweli cala esikhulu lihlala phantsi kwegqibosha umayela kweli cala esikhulu abantu bahoye iingxaki zabantu basiphethe